الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأسأل العلم به شيخنا. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kata Syekh Abdul Mu'ti yang mensyarahkan akan matan Jauharah pada bicara ilmu usuluddin. المراء منازعة الغير فيما يدعي صوابه ولو ظنا، والجدال دفع العبد خصمه عن إفساد قوله بحجة، قاصدا تصحيح كلامه وإبطال كلام خصمه بغير حق، وهو محرم. Makna mira dalam bahasa kita yaitu membantah akan orang lain pada perkataan yang didakwanya akan benarnya. Jadi membahas ucapan orang yang dia yang membahas ini merasa bahwa dirinya itu bujur dan orang yang dibahasnya itu salah. Dan jika benarnya pada zan sekalipun, lalu terjadilah pertengkaran, bakakancangan urat gulu dan saling hina menghina, saling jelek menjelekkan. Dan makna jidal itu yaitu, kalau jidal apa? Manulak hamba Allah akan orang yang membantahi akan dia dari menyalahkan perkataannya dengan dalil. Nah, ini yang disalahkan membalas. Jidal namanya, melawan. Padahal ia mengkosot akan membenarkan akan perkataannya. Inya melawan itu membela akan dirinya. Lalu bakakancangan jua hujungnya dan saling salah menyalahkan dan membatalkan akan perkataan orang yang membantahi akan dia dengan tiada sebenarnya. Padahal kadada alasan, cuma nang terjadi behual. Dan yang demikian itu ujung-ujungnya behual, ujung-ujungnya bakalahi, ujung-ujungnya saling jelek menjelekkan, hina menghina, itu hukumnya haram. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, المراء طعن في كلام الغير لإظهار خلل فيه من غير أن يرتبط به غرض سوى تحقير الغير وإظهار مزية الكياسة. والجدال عبارة عن مراء يتعلق بإظهار المذهب وتقريره. Makna mira itu menurut Imam Ghazali jua ada berpendapat mencela akan perkataan orang lain karena hendak menyatakan akan cedera, akan kekurangan dan kesalahan di dalam perkataan orang itu, dengan tiada pertambatan dengan dia kehendak yang lain daripada menghinakan akan orang lain itu. Tidak ada tujuan daripada mencela dan membantah perkataan orang itu selain ingin menghina orang itu di hadapan orang banyak dan menyatakan akan kelebihan bijaksananya dan kecerdikannya dan menunjukkan kepintarannya. Itu mira. Dan makna jidal itu yaitu ibarat dari mira jua, tapi yang ta'alluq dengan menyatakan mazhab. dan menetapkan akan dia, akan pendapat itu. Tapi hujung-hujungnya behual. Jadi setiap yang menimbulkan permusuhan itu harus kita tinggalakan. Setiap yang menimbulkan hina behina, yang mengakibatkan dendam, permusuhan, itu baik beranai. Habis. Baik mau makan soto. Ya kalo, baik bawa makan rawan, baik bawa guring. Urang menyambati di muka rumah kita, turun kita melawani, kan itu ngarannya jidal. Belawan. Urang menyambat sorang melawan jua, urang mahapak sorang mahapak jua. Jaka guring lawan bini, kawa mandi wajib. Kan jangan didangari. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna abghadar rijali ilallahi ta'ala al-aladdul khisam." Bahwasanya yang terlebih benci daripada laki-laki kepada Allah itu yaitu laki-laki yang mengakali atas berbantah-bantah. Katuju banar baulah hual, katuju banar baulah urang tu bakalahi. Urang tu ranai dipanderinya, tesinggung urang belawan, bakalahi jadinya, bakakancangan urat gulu, naik darah, guring kada kakaruan, makan kada tapi nyaman lagi, apa ada dandam di hati, apa ada kada nyaman di hati, lalu akhirnya yang nang penyakit timbulannya. Lalu garing, lalu mah kambuh, darah tinggi, asam urat naik, urat asam naik. Gara-gara hati tadi kada nyaman, dendam, kecewa, semua itu penyakit yang melahirkan penyakit di badan. Yakni membanyakkan inya akan berbantah-bantah dan berkelahi, karena sekalian yang demikian itu tertegah pada syarak. Dan jika benar sekalipun, walaupun kita bujur, tapi hujung-hujungnya bakalahi, baik mundur. Han, jadi kadang-kadang kan dunia ni warisan kah gara-garanya. Bujur ja pang kadang-kadang bahwa sorang ampun warisan, cuma ada nang mahual, mambantah. Lalu kita modal membela, ai nang ngaran bujur pang. Cuma inya tetap karas kan hujung-hujungnya nih. Han, nang bagusnya tu akhlak bakalah. Bakalah tu surga, hilang tanah kada apa-apa, tapi surga dapat. Mun urang pintar kira-kira biar am hilang tanah, tapi dapat surga. Ada urang kada pintar sako, tanah dapat, surga dapat inya. Kada kawa, harus ada nang dikalahakan sebuting. Ni ketika bakakancangan, baik menjaga persaudaraan lawan dingsanak supaya jangan bakalahi, jangan betaguran, kada ada lagi. Han, ngalih memang maamalakan bakalah, tapi gantinya surga atau gantinya ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Badingsanak bisa tuh kadang-kadang tak bakakancangan, apalagi sampai ke pengadilan sidang, bakakancangan gara-gara tanah semeter kali semeter. Nang dihual tah. Han, jadi bebantah-bantahnya nini nah, ini dilarang oleh agama, dan jika benar sekalipun. Allahu Akbar. Rasulullah tuh kurang apa bujurnya pindah sidin dari kota Makkah ke Madinah? Kurang apa lagi bujurnya? Sempurna banar bujurnya sudah. Dibaikot urang, dikapit urang, dihalang-halangi urang. Mun sidinnya kada pang, cuma perintah dari Allah. Nah, apa? Inna ardi wasi'ah fatuhajiru. Bumiku, jar Tuhan, kada di Makkah. Di lain bumiku jua, ikam ampunnya. Datangi Madinah. Ya nang datang ke Madinah ni Rasulullah. Padahal gawi sidin ni nyata bujurnya. Bakalah sidin. Bukah sidin ke Madinah. Tapi bakalah ni untuk manang. Biar kada menang gin tetap ai bakalah. Karena bakalah itu bujur. Amunnya melawan, salah. Kenapa? Hujungnya dada. Jaka ada titik lah, urang kah mengaku salah, kebenaran sorang kah taungkap, ayu ja. Ini ujungnya kadada, inya tetap mengaku bujur, sorang tetap mengaku bujur, hujung-hujungnya kadada titiknya, komanya tarus, baik beranai muang-muang waktu, bujur jua. Orang seminggu, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, itu ja nang dipender bahual terus, titiknya kadada, bujur jua, baik beranai, baik makan gumbili, kanyang parut, bakantut burit. Bujur, bujur. Nah, cuma maamalakannya nini nah, masya Allah. Maka bila kita beranai, urang ni lalu madahkan kita nang salah pulang. Ujiannya nih. Ujiannya nih, kita nih beranai, kita tahu pang urang nih bila kita lawani kadada tuntung-tuntungnya jua. Dilawani kada jua nang mau menerima kebenaran, baik beranai ja kita, kada apa-apa jua, kadada manfaatnya jua, beranai ai kita, kita padahkan urang salah pulang. Biar ha, nang menilai salah tu ya Allah, kadanya manusia pang. Lalu seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tarakal mira'a wa huwa mubtilun banallahu lahu baitan fi rabdil jannah, wa man tarakahu wa muhiqqun banallahu lahu baitan fi a'lal jannah." Barang siapa meninggalkan akan berbantah-bantah padahal ia adalah batil, salah jua nih, berarti inya bediam ai mengaku salah, minta ampun inya, minta ridha dunia akhirat, niscaya diperbuat baginya rumah dikeliling di tepi surga. Nah, diulahakan Tuhan rumahan di dalam surga, di pinggir surga. Kan urang nih salah, lalu ada nang menyalahakan, maunya mengaku salah, itu akhlak luar biasa. Sangat luar biasa. Nah, ada lagi nang harat, dan barang siapa meninggalkan akan berbantah-bantah, padahal adalah ia benar, tapi inya tahu bila dilawani jinya kadada titik jua, kadada hujung-hujungnya jua, membuang waktu aja, padahal bujur nih sorang nih, kancangi sekali melawan, kancangi dua kali melawan, beranai ai lagi. Jadi as-sukut aja sudah lebih bagus daripada bepender, baik beranai amas, bepender perak. Baik beranai, apa tahu ja hujungnya kadada titik jua, bujur inya dan beranai, niscaya diperbuat baginya rumah di atas surga, VVIP. Balasannya, nah, maka banyak pula terjadi kadang-kadang harta-harta seorang diakui oleh orang. Kok seorang jua pang salah, surat kadada. Nah, ini nih. Bahari membariakan tu kadada suratnya. Muntung bujur ai membariakan. Imbahnya dibariakan, terima ai, jalani, bangun rumah apa, kada ingat pula suratnya. Pas ada nang mengakui bahwa itu ampun abah janya. Handak dilawani, sorang kadada jua dalil. Inya mangaras jua, maka membawakan parang. Nah, salah tu di kita jua. Kanapa gerang kada basurat? Salah. Oleh karena itu sama apa aja toh, catat ja. Bujur hari ini, isuk kita ingat, tapi seminggu kena belum tentu ingat. Sebulan kena lagi belum tentu ingat. Baik catat. Jakanya keuangan tu kan ada pengeluarannya berapa, pemasukan berapa, catat tu pang, 5 rupiah dicatat. Bujur aja, gampang aja, ingat aja jar. Hari ini, isuk, seminggu, mungkin. Tapi sebulan kena lalu maungut ai. Berapa ya semalam masuk duit tu jar. Nah, lalu bingung ai. Jadi kada salahnya pang, apa gunanya polpen lawan kertas? Nah, tulis. Masuk duit sejuta, keluar 100, berarti sisa 900. Nah, keluar pulang 150, kurang pulang, keluar pulang 200, kurang pulang, masuk pulang 2 juta. Nah, jadi pemasukan berapa, pengeluaran berapa, sinkronakan. Ini kadang-kadang kada becatat, lalu camuh. Ya, nang bamamalaman menggawi keuangan itu aja, parak akhir tahun ini, gara-gara seorang jua nang salah, kenapa orang kada becatat? Hanya beingatan mintu nah. Nya bila dicatat nyaman. Munnya nang pina hilang taruh catatan tulis di dahi sini nah. Kada betaha hilang lagi. Ya kalo, catat. Falyaktub katibun. Itu sudah perintah daripada Al-Quran. Tulis. Catat ya, kada salah pang aja, biar sepele hari ini kita ingat, isuk ingat, isuknya belum tentu ingat. Lalu hujungnya nini nah, bahwa jakanya lah kada ingat misalnya, sudah ai kita pribadi aja, duit kita jua kada apa-apa, ini duit urang, ayo. Lalu urang kena memeriksa, sorang kadada bukti atas kebenaran yang mungkin sorang pegang, maka sorang ini bujur, cuma tasalahnya pintangan kada menulis, ayo, handak dilawani urang kencang, dikencangi kencang lagi urang, han, maulah kada beresiko. Jadi pengalaman tecabur tu jangan lagi kedua kali tecabur. Nah, catat. Bahkan kada gagampangan, catatan tu sebenarnya saksi bisu nang jelas dan nyata. Cuma ya kadang-kadang itu tadi pang, bujur jua tuh mun sudah anu berani, ya anu ada jua nang pina kancang, karas, maka Tuhan ulahakan surga VVIP. Nah, tanah 5 meter dikakatnya, dasar pang jua kita jua nang salah, surat menyuratnya kadada. Julung 5 meter tuh ha. Kalau mau pang guru 5 meter bujur rata, tapi ke dalamnya guru tujuh petala bumi, han bungolnya. Gitu. Bejual tanah aja mau ukur ke bawah, mau lah. Mau. Ya. Jadi wayah ini kadang-kadang dingsanak mahual dingsanak. Bah nang bujurnya bakalah. Bakalah aja, tapi sudah pang sorang menerangkan, inya kancang jua. Nang kita kada handak nih behualnya. Nah, ingatakan, biar aja sudah hilang duit, gantinya surga. Biar aja habis kah, apa jua, gantinya surga. Kada kawa jua, kita jua nang salah. Kenapa gerang kada bebukti, kada bedalil? Kita nang salah. Kita nang tersalah kita. Nah. Adapun nang mangaku-ngaku nitu ampun inya, tu urusan inya di akhirat kena. Nang tanah tu lain inya, diakuinya ampun inya, dina dikakalungakan Tuhan kena ne. Tanah nang berapa meter, ukur sampai ke bawah bumi, nang tujuh, dikakalungakan ka gulu. Nang kada bakakalung aja nih lah, batiti di titian siratal mustaqim, mustabau. Apalagi nang dikakalungakan tanah di gulu, nang kayapa handak stabil bejalan, nang kadada bakakalung tanah aja gin tacabur, apalagi tanah nang dikakalungakan maka barat tanah liat, bacampur batu pulang, sadang baunya menyeraput, siup dahulu sebelum bejalan, dakui tacabur gara-gara taambil tanah urang. Tanah urang diambil, membangun rumah tu diitihi dulu kalau ada kuburan di bawah. Kuburan. Tajak ai no rumah. Iya nang lalu kena bila tangah malam duduk urangnya di tetangah rumah. Inya merasa terganggu, kadanya inya pang mengganggu kita, inya nang terganggu. Apalagi parak WC pulang maulah anu WC nih di higa kuburan. Ini di bawah nih kuburan ngan kada memeriksa. Ulah WC bekamih. Bungol pan aja mayat ini. Panas banyu. Terganggu kalau inya, keluar inya mengganggu kita. Wajar, inya nang terganggu, hanya kita pang nang terganggu. Diperiksa dulu tanah tu nah ada kada kuburan, kadada kah? Tajak berait, tahu aja sudah kuburan ada di situ. Hah, dirinya, wah, ya nang kadada nang betahnya di rumah situ. Kenapa ada kuburan? Angkat dulu kuburannya, hanyar tajak rumah, ya Allah. Nah. Masya Allah. Bahari lah ni kisah manakib lah, manakib arwah nih, arwah guru menyiarakan agama. Nah, sidin lewat apa ngarannya, radio kah? Nah, pelajaran. Jadi orang membuka aja di radio nih. Cuma ada nang merasa terganggu, yaitu bubuhan rojeran. Karena frekuensinya tuh sepleter. Frekuensi radio nih sepleter kena pesawat. Rasa kada nyaman inya. Apa akhlaknya abah guru nih? Stop sidin. Han. Akhlak. Imbah itu pulang terakhir-terakhir masalah terbang. memukul terbang nih. Ada nang madahkan haram, mukul terbang nih. Stop jua sidin. Iya. Terakhir-terakhir, asal bila besyair terbang, besyair terbang. Pas dipadahkan urang haram, sekali ja sidin maungkai dalil, patuanya Said Ahmad Zaini Dahlan ketika ditanya, "Apa pendapat sampian, wahai Mufti Makkah, tentang memukul terbang ketika acara maulid?" Dijawab oleh Said Ahmad Zaini Dahlan, "Bid'atun hasanatun." Tertulis dalam kitab tanya jawab seseorang kepada Mufti Mekah Said Ahmad Zaini Dahlan. Nah, artinya gawian itu bagus saja. Padahkan sidin kitabnya ini, dalilnya ini, sudah aja. Tapi kelakuan sidin apa? Kada beterbang lagi. Kada beteterbangan. Paling asyraqal han akhlak. Beranai urangnya. Diapai urang tuh beranai. Jangan memukul terbang jar bemaulid di masigit. Dauh tu jauhakannya berarti lah. Tu dauh nang di belakang tu. Dauh bahari dauh situ. Tu gonol pada terbang tu. Terbang halus itu aja nih dauh. Nah, Datu Kelampayan jar bahari bila beburdahan telah anu bemasakan dulu. Handak menumpul keluarga nih baacara, beibadatan, nuntut ilmu beibadat makanan, nuntut ilmu beibadat makanan. Kaitu ja gawian babacaan burdah. Nah, terbang terbang gonol nitu, no dagui dagui dagui. Nang maulaya shalli wa sallim daiman abada, no dagui dagui muji Nabi nih. Nah, mukul terbang, terbangnya terbang gonol, ngaran gin terbang burdah. Nah, terbangnya nih terbang burdah. Jadi bakalah sidin, beranai sidin, kada mau nang pina melalawani tuh. Han, akhlak namanya, budi pekerti namanya. Jadi kita mun dihual urang, mun kawa maungkai dalil, ungkai ja, munnya kada kawa baik beranai, munnya urang mangaras jua, nah sorang ai belamah, nya nang karas-karas tu kalah lawan nang lamah, bujur kah? Tahu tu ikam. Nang bujang nih hakan jua. Apa tahu kisah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yastakmilu abdun haqiqatal iman hatta yada'il mira'a wal jidala wa in kana muhiqqan." Tiada menyempurnakan oleh seorang hamba Allah akan sungguh-sungguh iman hingga inya kawa menyempurnakan iman di dalam hatinya dengan meninggalkan ia akan mira dan jidal. Inya kada melawani urang nang cagar hujung-hujungnya kada jua ampih bila dipenderi. Pang dilawani, melawan pulang, pang dilawani, melawan, kadada titik komanya iya. Baik bakalah. Kenapa? Karena di situ ridha Allah. Kesempurnaan iman seseorang ketika Allah di atas segalanya. Tapi karena inya merasa bujur, handak membela kisah dirinya, nah ya nang lalu tadinding diri nih. Tadinding diri. Nang bujur itu kan nang kita bela ialah bakalah. Kebenaran yang kita bela sebenarnya bakalah, bukan kebenaran yang ada di awak kita. Bukan. Memang kita benar, satu tambah satu dua, tapi orang mengencang tiga. Kita padahakan satu tambah satu tu dua, jer inya tiga, sampai kapan pun inya kada berubah. Nah, yang benar ialah kebenaran yang kita bela itu nang disuruh Tuhan, itu nang kita bela. Apa nang disuruh Tuhan waktu itu? Bakalah ja Tuhan. Nah, orang itu imannya kuat, sempurna. Tapi bila inya mengarasi satu tambah satu dua itu, tapi urang kancang, ujungnya bakalahi, ujungnya bahual, ujungnya kada bataguran, berarti urang ni kada umpat Allah, kada membela Allah ngarannya. Kada mendukung Allah ngarannya. Han, jadi nang mana nang diketujui Tuhan aja, tapi sudah jua dipadahakan satu tambah satu tu dua, kancang aja lagi, melawan aja lagi, bawa guring nanai. Membawa diri guring tu nah, udah ai. Atau bawa makan nyenderan nih. Jangan diambil di hati, jar urang. Masya Allah. Oleh karena itu, kadang-kadang kita ini orang awam lah. Satu, kisah diri ini masih kandal. Kisah diri ini masih kandal. Ketika orang menunjuk di dahi, lalu emosi naik aja ta. Bungul nyawanya. Nyawa bungul jua aja. Nah, ini. Padahal jaka beranai, dasar bungul. Jaka urang tuh imannya mantap, unda dasar bungul. Tambuk nih jar. Dasar tambuk. La haula, bangat pada tambuk, la haula wala quwata tuh kan. Tiada daya, tiada, cuma jiwa kita urang awam ni bila ditunjuk di dahi ni emosi. Lalu handak melawan, melawan dalam artian kada tepikir lagi nih, akur kada Tuhan, setuju kada Tuhan, ridho kada Tuhan, kada tepikir lagi. Jadi iman tuh menipis ketika diri yang dikisahakan, lalu emosi naik, tetampar, tetinjak, tebunuh. Mati urang, nya maungut, masuk penjara. Nah, nyesal. Kita urang awam nih kaya itu pang. Saat kebenaran tah, ada ja urang, ya Allah, ha, nang menyinggung diri kita nang bujur, lalu aja tuh handak maasah parang tuh. Baapa kita jar? Hah? Kita nih lamah, baapa? Coba, Sayyidina Umar kayapa kencangnya? Kencang banget lah. Buh, kada gagampangan. Hanyar masuk Islam, keluar aslinya. Ya Rasulullah, napa Mar? Kenapa jadi bihinipan? Nyampaiakan nang bujur nih, kenapa bihinipan? Kita sedikit, Mar ai. Maksudnya, ya kita sedikit. Ini kan gaya-gaya jahiliyahnya Umar lagi, kada gagampangan. Oh, mun gara-gara nang kaya itu aja jar Sayyidina Umar, kena ulun nang bedahulu. Hamuk sidin, berhala nang di higa Baitullah. Puah, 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 pecah. Sebelumnya pengumuman sidin. Siapa handak anaknya yatim, bininya balu, gatuk Umar. Ini gaya Umar. Siapa nang handak bininya balu, anaknya yatim, gatuk Umar. Buang bulangkir sidin berhala nang di higa Baitullah. Iya kan? Ini menuntung nih. Nang kada kawa ditapal lawan disusuap. Kada kawa dibari mobil Mercy. Tatap hamuk. Manuntung. Hijrah pulang. Siapa handak bininya balu, anaknya yatim, unda jar Umar bedahulu nah. Hijrah seronganan. Unda bejalan, unda kada bisi pengawal. Siapa handak? Jangan manusia, iblis gin takutan lawan Sidina Umar tuh. Sejarah dasar kaya itu. Bilanya Sayyidina Umar jalan gang misalnya Syukuri, anu iblis jalan Gang Damai. Tawaninya. Begitarnya kada mau terdapat tuh, Bang. Berpikir iblis. Sampai Mungkar Nakir dipadahi oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Ali nang di atas melihat. Unda handak melihat pang Sayyidina Ali kayapa Umar nih waktu Mungkar Nakir menakuni nang bunyi harat nih. Datang Mungkar Nakir, hadang ja Umar. Mungkin inya sadisnya, pina seram, betetakun pina kencang. Unda sahabat Nabi nang dijamin masuk surga aja bisa hilang ingatan. Apalagi nang babayanya iman libir bawang. Jangan kaya itu lagi, mun urang tuh nyata sudah mati beiman, pertanyaan tuh nyaman aja. Muha senyum-senyum aja. Nyatakan Mungkar Nakir lah ya. Uma ji Sayyidina Ali ini kada nang di dunia aja, di akhirat Mungkar Nakir padahinya jua. Sayyidina Umar imannya masih separuh dibanding Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Ya. Apa gayanya Sayyidina Abu Bakar? Lembut, kasih sayang, merangkul, membelai, harta habis diberikan. Semua untuk siapa? Untuk yang punya hak. Karena beliau nggak mengaku punya hak. Siapa yang punya hak, itu yang ampunnya. Sahibul syai'i ahaqqu bih. Nang ampunnya itu nang berhak. Lalu ditanya oleh Rasul, "Ma yubqika li nafsik ya Abu Bakar?" Apa yang kau tinggal buat dirimu? Allahu wa rasuluh. Asal Allah lawan Rasul aja ada tukang ongkosi, kenapa ulun takutan? Duit tu kada masalah, Allah lawan Rasulnya nang iya. Ya kalo, mun mati anak, kada papa, asal bininya hidup, kawa aja baulah anak pulang. Kan kaya itu tuh. Amun mati bini, kemana maulah pabrik? Ini anak aja nang mati, jangan sedih, umanya masih hidup. Pabrik masih ada. Allah lawan Rasul masih ada, kenapa jadi ulun takutan, jar Sayyidina Abu Bakar? Hingga tertulis di dalam tulisan, kalau ditimbang imannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an dengan yang lain-lainnya dari Nabi dan Rasul, niscaya memenangi imannya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Karena ada sesuatu yang tersimpan di dalam dirinya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Kasih sayangnya, kelembutannya, kebijakannya, dan sesuatu yang ada di dalam hatinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Di antaranya Allah wa Rasuluh. Allah wa Rasuluh. Ayo. Jadi, amun kita ni bujur, urang pina melawan Rasulullah hijrah. Jaka dilawan sidin bubuhan kafir Makkah tu matian. Jamin, kada usah Nabi nang turun tangan, Jibril ja sikung. Kada usah Jibril. Il, jar Jibril. Apa, Ril? Il, artinya Ijrail nih. Ini orang Banjar ini besisingkatan menyial. Il, apa, Ril? Cabuti. Siap, Komandan. Ah, ketuanya. Jibril itu ketua malaikat. Pemimpinnya. Ijrail, cabuti bubuhan Mekah, mati semuanyaan. Menang Nabi. Pindah Nabi. Begitu akhlak yang mulia. Rasulullah yang memperlihatkan, Allah yang meridai. Ya kan? Betapa kita kada memuji sama beliau, maulah kada memuji. Urang nang luar biasa hebatnya nini nah, nang bilang kada kepalang tanggung, akhlaknya hebat, dirinya beliau sempurna. Hah? Hah? Semua. Nah, jadi mun kawa kita ni hidup jangan baulah hual, lawan jangan melawani hual. Nah, itu aja dah. Baulah hual jangan. Nyaman-nyaman aja tak. Bila bakakawan rami, kada bahuhualan, rokok, wadai, minuman, tuntung berelaan. Nah, ayu aja besesambatan tapi begegayaan aja. Eh hirang, eh lutung. Eh endek, eh tiwadak. Eh bungul, eh tambuk. Tapi tetawaan aja santai. Kopi habis, banyu teh habis, wadai, guringan, berelaan. Ya kalo, mun bebantah-bantah kada, pina ada nang mangancang, belamah sikung. Bila ada nang mangancang, belamah sikung. Ah, itu aja sudah. Bila pina orang mangancang, bejejauh aja. Karena bila kancang ni pagatnya melacung nih. Baik bejejauh aja. Han. Itu aja akhlak sudah, maulah hual jangan, dihual orang jangan melawan. Amun nyata sudah mun melawan jua kada tuntung jua, bisa kada tuntung jua. Jakanya kita padahakan bujur orang hinip. Nah. Jadi kadada nang model bakakarasan tu Islam lah, kadada nang model cagar bakakalahian tu Islam, damai, tenang banar. Kenapa? Karena Allah menghendaki begitu, memerintah begitu, dan Rasulullah yang telah mempraktikkan di alam nyata begitu. Nah, jadi tinggal kitanya aja lagi sama Rasulullah, mudah-mudahan tunggal dikitan kawa menuruti dan mencontoh. Yalah, kawa sedikit demi sedikit, yalah. Dan mudah-mudahan artinya kita sabarataan ini sawat ke Madinah situ nah. Ziarah ke makamnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa ziarah ke makam Rasul, syafaat pasti didapat. Jadi nang 10 juta, 50 juta, 100 juta sekalipun, kadada apa-apanya syafaat. Nabi bakawai, masuk surga, selesai. Masuk ke dalam masigit, batis kanan, mun ada batisnya. Ya Allah, baca doa masuk masigit, tujuh raudah, di samping makamnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sembahyang di sana setidak-tidaknya dua rakaat tahiyatul masjid. Amun kada jua sasak, sembahyang dulu tahiyatul masjid di luar raudah. Dua rakaat, Allahu Akbar. Nah, tuntung hadang ai giliran antrian untuk masuk ke mana? Ke raudah. Harapan kena bakal dapat syafaat raudah. Karena itu raudah akan masuk ke dalam surga bersama orang yang pernah salat bersama dia. Jadi terbang raudah tu menuju surga melalui jalan tol, laju pada jet. Jadi nang sembahyang-sembahyang di situ bakal dibawanya oleh raudah. Jua nang sembahyang di masigit jua sesama tu. Nah, apalagi sembahyang di situ, ya taubat kah? Sembahyang hajat kah? Hah? Ya kah? Sembahyang apa lagi? Sembahyang sunat apakah? Masih kawa ya, taubat hajat paling kada dua rakaat salam, taubat dua rakaat salam hajat, amun kada imbah asar mintu kalo. Nah, karena di Masjidil Haram aja nang imbah subuh imbah asar boleh sembahyang sunat, amun di Madinah kada ada bab sembahyang sunat imbah asar imbah subuh. Tuntung sembahyang, berdoa. Ya Allah, kalau kawa sampat ada di samping makam satu tihang parak muka, parak muka, hanya samping makam di parak muka, ngarannya Ustuwanatut Taubah. Tihang diterimanya taubat dahulu orang sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta ampun atas dosa-dosa yang ia lakukan, maka turun ayat taubat, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Ustuwanatut Taubah. Mundur sedikit dari Ustuwanatut Taubah, nah, Ustuwanatut Duyuf. Nabi bila menghadapi tamu bersandar di tihang situ. Sandar sidin di tihang, di higa makam mundur dari Ustuwanatut Taubah. Situ Nabi duduk, nah, bersandar. Jadi seorang munnya kawa ke situ, set, membayangkan Rasulullah menghadapi tamunya. Dan seorang termasuk tamunya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanyar ai ziarah ke muka makam. Salam diucap Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Sidina Umar. Nah, ini nih sahabat Nabi nang berdua. Terus balik lagi kepada Rasulullah. Amunnya jalanan antri, mundur ziarahnya. Jangan nang di parak makam karena orang lalu lalang, mundur. Ke belakang sedikit daripada tihang, jauh-jauh dari makam, jadi kawa nah. Assalamualaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, assalamualaika ya Habiballah sallallahu alaihi wasallam. Salam Sayyidina Abu Bakar, salam Sayyidina Umar. Balik lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adabnya sederhana. Satu, ya, berwudu jelas karena masuk masjid. Dan tawadhu, merendahkan diri, semua pangkat dan kedudukan lapas selain satu pangkat, aku umatnya Rasulullah, umat kekasih Allah. Jadi misalnya presiden ziarah ke makam Rasul, lapas lo pangkat presidennya, nang ada sekarang aku umatnya Rasulullah. Ini pemimpin, aku umat. Nang kedua, tawadhu. Ketiga, yakinkan di dalam makam ada orangnya. Harus yakin. Di dalam makam ada orangnya. Setelah itu baru, "Assalamu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Nabi pasti menjawab. Bahkan almarhum guru bilang, ada gambar, itu gambar makomnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gambar makom itu kita hadapi. Kita seakan-akan berhadap di Madinah dan yakinkan di dalam makom ada orangnya. Baru kita, "Assalamu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Bahkan menurut cerita, ada seseorang yang selalu memberi salam begitu di gambar tadi, terus dia sangat sayang dan rindu kepada Rasul, keluarlah Rasulullah dari gambar tersebut, dari gambar kubah itu. Tergantung hati, kerinduan, kasih sayang, cinta yang mendalam. Nah, tuntung bari salam Abu Bakar, semua balik kepada Rasulullah, pandiri Rasul. Pandiri ja, pandiri ja sidin dangar, buktinya bari salam sidin dangar. Ya Rasulullah, ulun ni doaakan mudahan diampuni dosa, dihapus segala, itu pendiri Rasulullah. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Minta supaya Allah maampuni dosa dan minta jua lawan sidin kerelaan dan keampunan. Durhaka sama kuitan udah gonol dosanya, durhaka sama Rasulullah lebih gonol lagi. Minta sama Rasulullah, "Ya Rasulullah, ampuni ulun, maafakan ulun, banyak suruhan pian nang ulun kada maasi, larangan pian ulun malah gawi, ulun minta ampun, minta ridha, jangan sampai ulun jadi umat nang durhaka." Mun Rasulullah oke, iih, lawajadullaha tawwabar rahima, Allah akan ampuni dosa-dosanya kita. Ngomong sama kuburan, bukan sama kuburan, sama Rasulullah yang ada di kuburan. Beliau mendengar, "Assalamu alaika ya Rasul." Mendengar. Siapa bilang Rasulullah nggak dengar? Jangankan Rasulullah, orang umum, muslimin, muslimat, kita ziarah, "Assalamualaikum ya ahlul kubur." "Waalaikumsalam," jar nang di dalam kubur. Dengar. Namun kada percaya. Mati dulu pian. Kena ulun ziarah. "Assalamualaikum," nyurun. "Ya ahlul kubur," mendangar kada? Bila kada mendangar, bila kada mendangar meh, datangi imam. Dahkan lawan imam, "Mam, padahkan lawan guru, tak kada mendangar." Berarti ikam nang tutulian. Mendangar. Itu muslimin muslimat malah disuruh ziarah. Bila ziarah, salam kepada muslimin dan muslimat. Memang begitu ziarah, dengar mayit. Mereka kada mati babujuran, memang kada hidup babujuran. La yamutu wa la yahya. Nah, Rasulullah, apalagi Rasulullah. Itu bab khusus kalau mau bicara kitabnya. Wah, kehebatan baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ngomong, satu, minta ampun, dua, minta syafaat. Minta ampun, minta syafaat, minta ampun, minta syafaat. Dua itu yang penting. Selebihnya ngomong apa yang dikehendaki. Setelah selesai, "Ya Rasulullah, ulun mudahan anu lancar urusan rezeki, dimudahakan ini itu." Ngomong sama Rasulullah, ini kada kegampangan, bila jar sidin iih, selesai masalah. Nah, tuntung hanyar ujar, "Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." Tersebut dalam kitab Tuan Guru Husain Qadri, "Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." Berapa? 70 kali. "Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." Sekali, "Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." Tuntung 70, balik menghadap kiblat, doa sama Allah, diaminkan 70.000 malaikat. Doa yang inya pinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuntung keluar ai lagi. Ni urang nang buntung ni nang umrah, bahaji di Madinah tu, ingga handak baelang ke rumah Rasulullah, ingga handak badapat Rasulullah di masigit aja tu, duduk di buncu aja inya bapender lawan Rasulullah, dipenderinya Rasulullah, inya kada mangganang ini, kada mangganang itu. Nang dipenderinya Rasulullah aja, apa keluhan, apa curhat, apa masalah, dipenderinya, walau duduk di ujung buncu masigit, karena masigit semua rumahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jangankan di Madinah situ lah, di Banjar sini gin, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Alaika itu bukan alaihi, alaika itu lil khitab, lil hadir. Nabi itu mendengar, Nabi itu dekat. Itu babnya khusus. Nah, jadi kita tinggal kaya apa lawan Rasulullah. Nah, Rasulullahnya kaya apa? Akhlak sidin bila dihual urang bakalah. Nah, mudahan Allah Ta'ala beri kita akhlak seperti itu. Memang kalah pada dunia, tapi surga VVIP Allah gantiakan. Barang siapa mengalah, walaupun benar diterangkan jua sudah, masih kancang jua urang, bakalah kita. Kancang jua urang, bakalah, kancang pulang urang, ranai, maka Allah gantikan surga yang khusus bagi kita. Biar aja kalah duit, biar aja kalah harta. Diambil urang karena bedingsanak, behual harta bagi warisan, ancang, kalah kada julung. Apalagi nang 5 meter nitu ha, bola kurungan ayam gin kada cukup. Mudahan, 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 mudahan. Kada sempurna iman seseorang kecuali dia mengalahkan dirinya, memenangkan dan memegang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujur jua pang lah, sia-sia bakakancangan, ya Allah. Nah, sia-sia bakakancangan, sia-sia menghabisi waktu. Urang tu gurunum-gurunum di muka rumah kita menyambati bungul, tambuk, bangsat, kita lawani makin bebangat kalinya. Tang berani min makan soto aja di kamar nah. Inya bamamai saurang makan soto, ampih ai inya. Inya baterainya suak aja kena. Amun dilawani tarus kada tuntung. Bujur tu logika, sudah bila dilawani kada tuntung, malah kita jadi tasalah. Haram lagi hukumnya. Dan bebinian-bebinian nih lah, kencang muntung. Kalah sapat. Bila bapandar mun sapat tuh kaya itu aja. Mun bebinian, tapi bebinian di sini kada. Ini urang kada. Ini urang tahu di tauhid, Bang. La haula wala quwata ujinya. Ah, ja kasihan. Tetapi nano mengalah pang lah, kalah lah, mengalah bukan kalah, mengalah itulah yang disayang Tuhan. Allahu Akbar. Kenapa jadi kawa mengalah? Karena nggak ada punya diri. Kenapa jadi nggak ada punya diri? Karena fana dengan Allah. Itu bicaranya begitu. Justru karena itu, la yastakmilu abdun haqiqatal iman. Tidak sempurna seorang hamba akan iman yang sebenar-benarnya kecuali dia mengalahkan dan mengalah. Mengalahkan nafsunya dan mengalah, yaitu faqtulu anfusakum, bunuh diri nyawa. Maksudnya bunuh diri nyawa, bitabarri anil hauli wal quwwah. Jangan merasa diri punya kisah, diri punya cerita. Udah lepas semua. Bil fana wal baqa billahi subhanahu wa ta'ala. Pandang cerita Allah. Mun seorang memandang diri lalu ai lagi, aku ni tuha bungul ai, ikam hina nang kaitu, mun aku kada melawan hilang harga diriku, aku kada. Aku semua. Cerita aku ini nang maulah melawan. Jadi pang la yastakmilu abdun haqiqatal iman. Ini kasih tahu judul Aisyah sudah. Minta ampun, minta ridha ulun dunia akhirat.